Сёння мы ў бабулі. І наша тэма — хатнія жывёлы. Куры. Куры. Сабака. Сабака. Кот. Кот. Смачнае малако? Да. Каровы. А што кароўка дае? Што ты любіш піць? Малако. Наша Зорка дае малако. Свиньи. Свиньи. Пчелы. Спадабалася відэа, стаўце лайкі, падпісвайцеся на наш канал. Ставьте лайки и подписывайтесь.